Gesare, naki bono gwaturia iga gaki nkware korigia nonya na agasosa iga obweka beke toberi notanacha. Ntagete konywa nonya na omosori oria bwe risosa sana. Onywe omosori bwe risosa? Eeh, kware kwabwata bwata iga, Ase orosa oburukanie. kware iga kwanyure erongori? Ah, tari amang'ana ya erongori tata gaki totakeire, omonto omanyete ko- ko- komenya ebinto ebi bi natural, ngokonya bire sana. Kwabwa obwate. Nkwaragerete botuko? Okaria amanyabwari a breakfast, naende kwabokire amanyabwari na erongori, naende nchiraba nonya saa tano. Inki? Bono chinsa chiria rituko ndire ogosangia omonto obwate appetite, appetite gete, bono buna banyigwete omotere, obwateeee ne risosa, oburukani, style gete, omosori oria omokong'u obe. Aa risosa nkoande, ndire mogondo nkoande nari tokoria lunch. Inchuo okore bono iga, inchuo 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 twende nkobwate siaya. Yaya, sai mo mo mapema mono Steve, eish, soro ogochaka gontebia ng'a ng'ae risosa. Ati? Sai mapema mono. Aye omanyete ndagera obobe mwasometigwe buna abasongo, Yeah. tari lasima oganye lunch gose chinsaki. Osoro, Mboni iga kwarire atakorarire nonya ninda nonya nende etakobwate. Bono ki ntaete koragera gaki? O- eappetite kero oo, rituko ndiyo ngosangi nainche tinyeigweti na riga riria ebinto, omanyete ase nare tokogenda egesangio, ntagete ng'aki, ntagete ng'ende nainche mbwate nari ngwa ngokora egasi buya, tokogenda egesangio, bono tindi koirana lunch, Rero. tingocha gocha lunch eye. Yaya, rero ase taiyo okoenda osoro, ase taiyo ogochia. Ase eyio ngochia ngaki twabangete, Aa, ase taiyo egesangi ogochia. kebangire aye, korwa buna ngogotebirie rigia nonya na amatoke bono oberi, ande amanyamasabo. Nkoberinde lakini goika torakore egasi rero, tomanye kori nonya na Na egasi ngochia gaki. Yaya osoro. Ah, Kera rituko Gesa- omanyete nko yaya osoro gesangi egesangi rero tori koenda naende yarikire ng'a ndero mokoenda. ntwatebaneti, Rero ntorikeire. Jumaine, Gose Jumaine Jumatano tokogenda. mware koenda yaya Jumatano. Ah, amang'ana- Jumatano botambe amang'ana Oh, aye ninyamaete. mbuya ore ndiri bachete Eh, bagachenchia gocha Jumanne. yaya. Torochi riria naratigete kogenda egesangio, bagachenchia amatuko gocha Jumanne. Tokore ki? Okore iga. Karaigu, toro- tokore iga risosa by the way ching'eni ning'aete nerio otararora ng'a nchire Ah, yeah. nyomba. Eh, Nchire yaya, nyomba. mm, mm. Intwe gaki okore igo ng'ende egesangio bono tori gotaka nainche nkogenda iga rinde Enyang'a- na- enyang'au kwamerete osoro, ng'aki otagete konya koragera iga? Omoyo oko ore ogwatiga aye, nabo orasange nkoragera iga naende nkore Eye egasi teri amo kawaida. iga aria ngwaka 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 chintinde baka abanto Yeah, ah, bakumia. ah, ah. Naende Eye nebi- teri kawaida. Eye teri ka- tokore iga bono. Ndagera ki eria eraigwe ango bono? Eng'ombe eye yanyegereti momega. Ntaete twende torosie obweri nonya one hour yoka iga, ng'irane, Ah. nkoreta igo tobaeti chinko mbwango Aya, riko. aya, gesare aya, bono aye ngontantania ore. Rigia aye kende iga ndari, ng'ende. Aa twende torakore egasi osoro. Ngochaka ore- Karatigana igoro y'endagera rero ninki gekare Bono gokori? ngosae Ninki gochi- gegokori? Aye nabo ngogo explain erio understand tiga ng'ende ng'e- nkore egasi y'abanto baria batari ko understand Ah, ah. ntanyare go explain. Ngochaka bare go Kora iga bang- bako bagokorora rigia bataiyo aye okoigwete bobe bono. nyigwete bobe ntaigweti buya, ntaigweti bobe. Aa osoro rero tori korwa. Ai. Ah. Yaani rituko ndiri inche ngoikaransa naye iga rituko rigima Tiga bono aye toraseka kana naye. korora maega Yaya, tiga mm, ng'ebere ri- risosi eri inche bweka. Yaya risosa ngoiyeka ande togende aye gochia magega. Gesare. Ah osoro twa ituko ndiaetete mbere inche naye isiko iga iga. Bono ntori kobera naye ngai ngocha narache. Yaya nkwanya kobera iga iga nainche rituko rigima. Manya egento otamanyeti, Togende gochia. rituko eri neria muhimu bobe pi. Eria Eka- muhimu gochia ekebago. Eh, gose Rero ekebago. ninki ng'aki bono okogete iga osoro. Haya, tari ng'a nokogoka. Okogokera ekebago omanyete konya Moto- okwemurungania ekero okoenda ekebago. Tomanyeti ekero omonto bono gwatakire ng'a getiga nkore egasi eye na omoyo oyomo, ng'orokie Yeah, baria bande ng'a tari yeah. ngocha nang'usa maega. Toende aye magega aria. Gesare onye ng'aki bono Toende aa ndagotebia osoro igwe. togende aye yaya. Naki nkogotebia mpaka To- Toende bono gokwa orarora understand. buna obogeni boria bogwete alafu omanye Naborora, gontebia. Ah naborora. toragende aye. Ah, Keita. understand gaki bono nte. Bono omonto gaki ga Ah, toende omanyete aye. ninki? Omanyete nonya Nyasaye, Ah, tiga ndagotebia nonya Tora- Nyasaye akogoka ekero omonto bwa enyomba buna inche, ogokorerwa na mokago yaani okoroserigwa endagera. Bono aye tori Eh, kogoka ekero bakangoroseri inchuo aye toragenda, ontebie naki tokobobeka alafu ontebie emete nere enga togo. Sawa, naroche ase ayio, bono tore tobeke emete ebigeto six, ngotirande nabirobio korwa maate, inchuo bono tobere ritoke Yaya risosa. twende totune aye aye. Ah. Twende tonyetune aye. Genda osuke eng'ombe bono tesari iga abwo mono, inche tiga ndosiri kwenda ere, amabere naro? Gose orore nare ching'eni tindaangi gegokoria. Nkwantebia gaki nochire nyomba aye, Yaya. oimanyete obochacha bwabo, tiga Ah, aye gose orotige amang'ana obwate keitata. Togende gochia moino iga buna nagotebia. Bono gaki, okay tiga nywa amabere togende. Koragera okwo nokwa igoro, amanyabwari kwansa nonya nigo kwarire igo, Kora kware ng'aki? korwa nonya amatuko Kora ane igoro ng'aki? naende chibesa ntobwati. Ah, ya bono amanya endagera koicha omonto ore buya, afya nere egento kia muhimu endagera kere ororo. Twende bono, ngotebie egento By the way, naye ngokonya, tiga ngotebie Twende bono ekeene. nkoroki gochia moino, Naye twende bono ngokonya, nkonye korwa naye soa nkoroseria nesike erieta ase bw'erigari, ah, abande. osoro twende gochia. Naye nkoenda ndoserie erieta ase abanto bande ng'aki omosacha oyo nere ngokorane. Tiga ng'use amabere bono Yaya, togende. twende gochia. Aya, nyang'use bono oche twende gose narobu. Omanyete? Kora bwango. Inche naone kobeka risosa. Aya, kora bwango aye. Ah. Naki, naki rero oso, naki are iga? Osoro. Gaki bono omwana ataiyo abake ekerandi okobisa. Ee igo. Nabo natakorigia igo ogori twende bono. Inchuo tiga egosori. Twende ndako. Omanyete ekero nkoko nana gogotebia igo, nana gogotebia igo, omanyete naye Inki rero obere tomomini inki bono aye Osoro? ogecheiri iga, rituko rigiya Inche ritakere. tindagechigwa naye Sawa. omanyete ogonsia omonto Sawa. twende bono. Aye bono ase eng'encho ye nanyorire ng'a to tomanyeti ng'a mbuya kweroseria erieta ase abanyakio onyore ng'a barore nainche nkokora ande egasi na barabwo egesangi, egesangi negento kia muhimu sana ebiombe. Egesangi Nonya nochande otakeire mambia. oche ase ebiombe bia abasubati. Twende. Yang'ende bono chibate inche, nkore bwango na barabwo ntinde, nabo nkoba nkorema buna ndanyare bono. Osoro naki ogasete gosoka iga rero nki kegenderete? Toigweti, yaani gese nkoera ase abosa. Nki kegenderete osoro? Egesangi. Mpaka ririmete rituko ri'egesangi ogontebia ng'a otagete koenda? Eh? Ah, bono- Osoro nki okobera omokora iga? Egesangi ogiachencheti rituko. Inki nki okobera iga Gocha rero? Jumanne, Ntebi Jumatano. nki kegenderete ng'ere esere ngong'u. Nki kegenderete? Egento kegenderete neke, bagopopu bagosuti kera omonto bagacha bagateba ng'aki, rituko ri'egesangi riarure. Tori koenda rero bono. Yaani ng'ende ntige kogenda, ntige kogenda nchi nche Ase mbatebie taiyo ng'a okoenda osoro. bono nchi kobatebia ng'a mokane onkanie ting'enda. Tari ng'a mokagokania osoro, rero eng'encho okare komina, ebinto mbire bigenderete by the way. Ebinto mbire bigenderete ee bono, egasi Inki nere ote ekere gokorwa maate iga abwo. Togende bono naye egasi eyio. Togende naye egasi ase abasacha bakorema. Togende aye egasi inche nchire Genda togende uko, naye. genda orore maega iga abwo nore beka ri ekene agwo omongo oyio onyotiche. Naye ngokonya iga, onyore erieta rigiya ekenyoro, Nabo naende bo rero naboka nakumia naki ng'oboete iga, naki enkoro ekonya kong'ita iga. Gaki. Kumbe osoro yaya, osoro aye buna ngotebia iga narorire na obosari Aye bono ogochia. otagete kong'onchokani, Aye na obosari ochake ogochia, gontebia mm. Obosari ki? Aye na obosari ogochia osoro. Hakuna, ondi Nonya nendagera. enkoro yane, buna iga nonya nonya enkoro buna ekong'aka. Koro teri Osoro aye na obosari koro okogenda. teri gogoaka Aye na gochaka obosari kong'aina. okogenda. Kora iga, aye inche tintageti ondugane enkoro embe, naende omonto ekero ogochia gokora egasi buna eyio otakeri kwarema, naye ngochia Ase ayio gokonya in okoenda fact. osoro. Nondi nendagera, nombwaterera iga onye Nyasae otebire otebire. Ase taiyo Naende, okwenda. nong'umerera iga pa, totenene mpaka tokire. Naye totenene Na- aiga iga mpaka boire ase taiyo okwenda. Okagete ng'a na- lazima osesenie ase ngochia korema. Ase taiyo okwenda osoroke. Nkogotebia inde egento ekemo, nkogotebia inde egento ekemo naende Yaya. onyigwe buya sana, onyigwe buya sana. Nindie emesi, onye Nyasae ore gosesenia chintetere echi chigochia gosimekwa omogondo oyo nkorema, nabo agosesenia naende naye ngokora. Osoro! Mpaka nkobwate korwa mega amanye ase okogenda.